Kupujesz dom i nagle odkrywasz, że nie jesteś jedynym właścicielem. W środku mieszka senior, a ty możesz mieć obowiązek opieki. Brzmi jak koszmar? W Polsce takie sytuacje naprawdę się zdarzają. Senior przekazuje nieruchomość w zamian za dożywotnią opiekę. Ale uwaga, bo jeśli dom jest sprzedawany, obowiązek przechodzi na nowego właściciela. Możesz więc kupić nieruchomość i nie zdawać sobie nawet sprawy z dodatkowych zobowiązań. Takie sytuacje nie zawsze są oczywiste, dlatego zawsze sprawdzaj księgę wieczystą. A jeśli sprzedajesz dom z seniorem w środku? Cóż, najbezpieczniej zawczasu ustalić, kto odpowiada za opiekę po transakcji. Można to zawrzeć w umowie lub sporządzić osobną umowę regulującą obowiązek opieki. Podsumowując, zanim podpiszesz umowę dożywocia lub kupisz dom, w którym mieszka senior, sprawdź wszystkie zapisy prawne i skonsultuj się z prawnikiem. W dziwnym razie możesz zostać właścicielem nieruchomości i niespodziewanym opiekunem. Po więcej przydatnych informacji ze świata prawa i finansów obserwuj KPG.